Helo yna. Be sa chi? Pam fod Michael a fi yn gwisgo'r dillad arbennig 'ma? Wel, allwch chi ddyfalu be mae Michael Mwnci a fi yn mynd i wneud heddiw? Ie, chi'n iawn! Cael ras. Na, na, nid ar gefn ceffyl, ond ar gefn beic. Drychwch, dyma feic Michael Mwnci yn fan hyn. Mae 'na ras feiciau yn cael ei chynnal o gwmpas y traeth heddiw, ond bobl bach, mae 'na waith paratoi. Paratoi beic Michael Mwnci. Iawn ta, Michael Mwnci, pryd roes ti olew ar yr olwynion 'ma ddwetha? Be? Ti ddim yn cofio? O, bobl bach, maen nhw'n gwichian fel torred o foch bach. Rwan ta, ble mae'r tun olew? Ah, dyma ni. Rwan ta, fe rown ni chydig olew ar yr olwyn flaen fan'na. Chydig olew ar yr olwynion cefn. Dyna ni. Ag ochr yma. Dyna ni. Rwan ta, fe ddylen nhw droi yn gyflymach wan. Dyna ni. Y teiars nesa. O, Michael Mwnci. Pryd aru ti roi gwynt yn nhw ddwetha? Pryd? Y llynedd? O, Michael Mwnci, rwyt ti'n anobeithiol. Sut ti'n disgwyl ennill y ras feiciau, ynde, os 'di dy olwynion di'n gwichian fel torred o foch bach, ynde, a dim pwff o wynt yn y teiars? Be? Dwn i ddim. Sgen ti bwmp beic? Nagoes. Fe golles di o pan ath Huwcyn â chdi am reid i'r wlad. Wel, dwn i ddim wir. Wel, does dim byd amdani ti ond mynd i'r garej i roi gwynt yn y teiars. Tyn dy flaen. Na, ma' rhywbeth yn bod ar y gloch 'ma, Sara. Dim yn canu. Wel, mae'n bwysig cael cloch sy'n canu ar feic, ti'n gweld, er mwyn rhybuddio bobl dy fod ti'n dod ar y ffordd. Bydd rhaid ti gael un newydd. Sdim amdani ond mynd i'r garej i brynu un. Tyn 'mlaen! Helo, Arth Frown. Ydy'n bosib i ni fenthyg y pwmp gwynt os gweli di'n dda? Does dim pwll o wynt yn Hears beic Meical Mwnci. Be? Na. Dyw hi ddim yn bosib i ni fenthyg o. Mae Penri Pengwin wedi fenthyg o ryw chwarter awr yn ôl. O, na. Bydd yn rhaid i ni fynd i chwilio amdano fo rwan. Tyd, Michael. O, dwn i ddim. O! O, brys mawr ar rai a dydi'r ras ddim hyd yn oed 'di dechre. O, mae Penri Pengwin, ynde, wedi benthyg y pwmp gwynt o'r garej a mae angen o arnon ni. Mae rhaid i ni fynd i chwilio amdano fo rwan. Tyd, Michael. Na lwcus nad oes angen pwmp beic arnon ni, ynde, Sara? Be sydd ei angen arnon ni, ddudes di Arth Frown? O, wel, dydy cloch beic Sara ddim yn canu. O, mae gen ti lond bocs o glychen fan hyn. O, oes. Edrych, Sara. Pa un wyt ti'n ei hoffi, dwed? Mae cloch y beic yn mynd ting-a-ling, ting-a-ling-ling-ling. Mae cloch y beic yn mynd ting-a-ling, allan o'r ffordd dyma ni'n dod. Wel, wyt ti 'di penderfynu, Sara, pa un hoffet ti ore? Un blaen fel hon, neu'r un liwgar 'ma? Ie, hon dwi'n en hoffi ore hefyd. Gymrwn ni'r gloch yma os gweli di'n dda, Arth Brown. Ah! Dyma ti o'r diwedd, Penri. Wyt ti 'di gorffen efo pwmp gwynt Arth Frown os gweli di'n dda? Wyt? Mi wyt ti hefyd, achos mae'r balloons 'ma i gyd wedi eu chwythu fyny. Wel, da iawn! Ond dydi o ddim gennyt ti. Wel, be ti'n feddwl? Ti 'di rhoi ei fenthyg o i Dewi Draenog! O, na! Bydd yn rhaid i ni fynd i chwilio amdano fo rwan. Lle mae y Penri? Lawr wrth yr harbwr. Wel, tyrd Michael, brysia, neu mi fydd y ras feiciau wedi dechrau. Tyn dy flaen. Sara, glywi di grio? Ie, sŵn crio. O, pwy sy'n crio, dwed? O, Lowri Llygoden! O, be sy'n bod, Lowri fach? Sgen ti'm beic i gymryd rhan yn y ras feiciau? O, dyna drueni, ond paid â phoeni, ti'n gwybod mi elli di wylio'r ras. O, sa'n well gyna ti gymryd rhan yn y ras. Be, Sara, ti 'di cael syniad? O, dyna ni syniad da, Sara. Gwranda, Lowri, mae Sara'n deud gallet ti eiste yn y fasged sy ar feic Sara. Beth wyt ti'n feddwl o'r syniad yna? Wel, drycha, mi wnawn ni'r glustog 'ma yn y fasged. Fel 'na. Wan, tybed, bydde di ddigon cyfforddus yn fanna rwan. Beth ti'n feddwl, Lowri? A, dyma fo, Dewi. A dyma fo'r pwmp gwynt. Ha, mae Michael a fi wedi bod yn chwilio am y pwmp gwynt 'ma ym mhobman. Uh, be fes ti'n neud efo'r pwmp gwynt 'ma, Dewi? Be, mi fes ti'n chwythu'r cwch rwber 'ma i fyny, er mwyn i ti fynd am dro efo Dilys rownd yr harbwr. Be, Michael? Fe hoffet ti fynd yn y cwch am dro o gwmpas yr harbwr? Wel, does gynnon ni ddim amser i fynd am dro yn y cwch, neu mi fydd y ras feiciau wedi dechrau. Tyd, mae well i ni chwythu'r teiars i fyny ar unwaith. Na ni. Na ni. Bai cefn. Ti'n yn cyffyrddus yn fanna, Lowri, wyt ti? Wyt ti'n gallu gweld pawb o bopeth yn fanna. Sara, ydw i, dwi yn hoffi'r gloch. Mae'r ras ar fin dechrau. O, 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 dwi allan o wynt. Be, a ma' dy goese di'n brifo hefyd, Meca. O'r diwedd, rwan pawb i'w le. Reit. A pan ganith y chwiban i ffwrdd â chi, ond cofiwch gymryd ofal wrth fynd ar hyd y traeth, iawn? Iawn, iawn. Na ni'n barod, Lleucu Llwynog. O, wel tyn dy flaen, Michael, mae Sara ar y blaen. Mi ddyle'r olwyn 'ma droi'n hynt wan, wedi ti roi olew arnyn nhw. O, edrych Sara, mae Dilys ar fin croesi'r traeth, canad y gloch newydd i ddeud wrth i dy fod ti'n dod. Na ni, da iawn. Ar ei holen nhw, Michael! O, gwylia Sara, ti'n mynd yn rhy gyflym. Mae'r beic ma'n mynd i syrthio drosodd, cydian dyn! O, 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 Sara, o ti'n iawn? Ti di brifo? Naddo. Beth am Lowri Llygoden? Ti di syrthio allan o'r fasged a di hedfan drwy'r awyr i fanna. Wyt ti di brifo? Ti di brifo dy ben? O, mach i. O, ond mae yna focs cymorth cyntaf fan hyn gan Bwni Binc, a mi wneith hi drin Lowri a Sara. O, na hen dro, ynde? Ninnau'n gwneud mor dda. Hi, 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 dyn ni ar y blaen, wan. Mae merched di cael damwain. Hi, hi, hi. O, peidiwch chi â chwerthin chi'ch dau. Mae Lowri a Sara di brifo. Ho, ho, ho. Man y man i ni gael hoe fach. O, mae'r haul ma'n boeth a dwi'n sychedig iawn. A titha hefyd, Michael. Wel, tyrd ti lawr oddi ar y beic ma de, ac fe gewn ni lymed bach. O, wel dyna lwc ein bod ni wedi paratoi uh, llymed o lemen, uh, o oren yde. Dyna ni. O, mm. O, mae gwthio beic yn waith sychedig iawn yn di, wir. Gymryd di lymed arall? Dyna ti, te. O, waeth i ni orwedd yn yr haul am dipyn. Wedi'r cyfan, mae digonedd o amser gynnon ni. Go brin fydde merched wedi gwella digon i fynd ymlaen efo ras. Ti mlaen sa? O, drych ar y ddau 'na. Hogia'n cysgu fan 'na, gofalus wan, ti'n meddwl bod y gornel yma'n un anodd na ti. O, drycha, mae'r traeth yn rhydd, sneb arno fo. O, da iawn, hwrê! O, beth y sŵn 'na, Michael? O na! Mae Sara wedi ennill y ras! Dim yn talu syrthio gysgu yn yr haul, Elfed a Meical? O na, o'n inna'n meddwl mai ni fysa'n ennill y ras. O wel, mae'n well i ni fynd i longyfarch nhw, rhag ofn iddyn nhw feddwl ein bod ni wedi pwdu. Da iawn chi, Ian. Nes ti fwynhau iste yn y fasged? O, 'di dy bre- ben di'm yn brifo rwan. Na, na, Llongyfarchiadau Medi, Sara a Lowri. O, diolch yn fawr i ti, Elfed. Dyna surprise, ynde, bod ni 'di ennill. Wel, ie, o'n i'n meddwl siŵr mai ni fysa'n ennill y ras. Dyna pam wnaethon ni stopio i dorheulo am dipyn. Ond dyna wers i chi, ynde? Ŵan ta, beth am i ni gael tynnu llun y cystadleuwyr i gyd efo'i gilydd i'r papur bro? O, ie! Ken Kangaroo, nei di dynnu llun i gyd? O, diolch i ti. O'r te, pawb i glosio fyny. A gwenu. Michael! O, Michael, mwnci. Unwaith eto te, pawb i glosio fyny. Ydy pawb yn y llun, Ken? Ydy? Gwenwch. O, na ni. Rwan, ydy pawb yn barod am bop coch? O, ydyn, wir. O, mae ti, Elfed, nei di roi dy cwpanau allan os gweli di'n dda, na i agor y pop 'ma. O, dwi'n edrych ymlaen am hwn. Un i Lowri. Ie. Iawn. Sara. Yes, make a monkey fawr dy dro di rwan. Hwyl fawr i chi. Ie, hwyl fawr i chi. Na ni, Sara, dyna... Mm, hwn yn co codi mwy fyth o syched.